presidential party 2020 year be kwa abato no and this committee say so mbenya votes wa anamba renia uba free school ba ye monkrofo pa ni ye nchi no ntino ye chiwe ni edisia akroma ye menya na kroma ye ma o na nado ba ye bambonye enti na no and this lawyers ni ko se kokoa mu no ana do Mahama se mu nyina amwa ne ntata judges no masa asemo pa and this lawyers no ko boy en ehu anya judiciary image asem ye kan na mom how to kill the judges wasem ana mo kan judicial cleansing ama cleaning say many a wonye ebone no obi so ye cleaning wa kwamba never for to clean no ya no kire mu se ebia na system no ura pacho mabisa ko system ura you uzi na office school mu na eba no wan ko fa resource poto ofa third class bia mafia fa certificate papa bra fia na mo wa baso ofa third class bia mafia o tia bia fia ni makati ose wonye bone wotifia wonye bone woye judge wonye bone court isu betuma di woti ase ana woye judge wonye bone na obi se onya akwanya ma obeye judicial cleansing dia na waye wonye bone nti kwamba so na obefa so clean o nya ko na obekum enti awungie meeting no mo koye no ha e so ka ni ye country bia judiciary nim no democracy ni ho me bo akasa mboa the state becomes insecurity country bia na judiciary and kwabata eye court ne bibia ewo mu se sa eno sa kwabata ne nka ho a democracy nyere eni ho enti sa kwabata na eno democracy di mu no eye sa judiciary so ana Mahama say alaya fo mo na mo court enti mo mfrase enkofu a wo mo wia me penso no wo say wo di cases pa sika Mahama nkofu wia ye do mo gina court no ana Mahama ka tire lawyers ne say sa judges fo no nyina mo mpa ma bi o mo tene ntata o mo sa no ka tire o ka no meeting ase enti me no ka say kroma idie o man Ghana yetim no judge bia no ye safe sa Mahama gusu say frabe obetuma kra widifo Boko Haram fo abaye be da fore no mo gina court wo ni pana nkasa Mahama na nkasa Boko Haram masa unye Boko Haram utimi kwa kase ye be clean judiciary kroma abakosem wo hawo sisiri akwanten ado akwatare ne nchense bonebo a onum ana mo twe akwa ne to baabi no mo twe ma me ne yiridiri pieye wo mo ko no wieye no no mo de patro wo mo sina cha be ya yenwu na yes ye de patro go ni su kaja ana want man share ni ne identify body ni se ma me ni so ni mabisa bisa kwa man panfo nyina mo long boys na maba no ye ni aba pesa wi enim dia si patro Mami akora bosom nsie o ye ti akora no efiri no dan nchense judge ni mua ko kakra te se ahai ni ka kwan so yi no mu ja no kwan jama me kwan nti ye wie ye ndie me ye ne se ne be kasa ma na yira nti ye nche no ye se ne die obi ahu na chi kwan na patro na nyame want man hye anwi no mu nse ma me ni aye PNDC ana wo NDC PNDC wo mo na ma ba ko aka awudie guso wo ni tim ene president ya DBM se PNDC bane NDC dia NDC so na ma me do Mahama na so si yenwu san ko batano ebia wa kansi so NDC lawyers no kwesi omo no ewo
asama osane kan no wasie se andisi no ye so no se wono do Mahama de oba wono judiciary ni ntimi nya aduma obi o patre obere di mo owura niesi wo na me ka kire wo yi niesi wo na me ka to se wono no die nya akwanya wono judiciary nya la si bi na record no asama ti wono se ba bontia this country better me outside down lawyers ni bi hun say baby am no din sam ne fa no awe be do ba bi kwa court wo mo na didi wo no awa na wo so akobo mo enti ebinum ana record no say baby akwa ne kwa no onye ready so be practice democracy on the twice say wo don Dramani Mahama pa die so lusu 2024 ni ya wetena si o Cote d'Ivoire ene Kenya ene Zimbabwe mu bi atwam na esha because on si koto o kan wan di si lawyer so mu nase o se so lusu yeti asi o be lusu na mo ti si abontena ehwe ba do o be lusu no ti si abontena ehwe ba do no obelusu aba no pa bonne 2024 obelusu bonne date to ade say ya tu kwan ya twen tu kwan se kokko e beba obelusu o kan no forum na se there's no way on judiciary mbe ya adwuma ono obe president ya he can work with them because judiciary na say meaning say nkwabata miensa ye de ya adwuma constitution di amaye no wayi ba akose we di ametan no we better am no the third am no wo so won ntimi ya adwuma so be president a ebia so no su 2024 a won su genuine oba da man tokwa ye den aba krom ha na wo de won court den ope ani bra ni bayi so person nipa mu wo John Dramani Mahama before ansana ye be bua 2013 petition no election petition no na yemfo mpanifo e wo Ghana ha afre na nando akɔhye dan mu se adene de ye odia na mo hwe nipa ebewu a jabiri